alawunun nami nama natuto namion maralaman asabay damang mazo godang na hobat Maratatangi yang mahita asa songon pabotok kami ma jujur ngulu ni dainangon opung nami na margowar jameden silaban manang opu jamia doli silaban tubuh ni inong nami boru si mamora sian bunad duluk sanggul namarahas hotan tu boru ni tulang boru si mamora di basa-basa hutu hatama di opung nami sada anak ima bapak nami oputoni duli silaban sada boru ima na boru nami namar hamulia tu marga siregar sian selayang bije iya bapak nami on oputoni duli silaban marahas hotam matu inang nami oputoni boru manalu sian si horbo ima na tapa arup-arup bakena saunarion songo jujur ngulu ni inanamion ima oputoni boru manalu tubuh di ranggit permonangan tanggal 10 bulan 4 1924 rak mangingot kita jala magodang di huta si horbo dung magodong opunami oputoni boron marhamulia matu amanami oputoni duli silaban los marhuta manasida di huta karangan ima huta namion basaro tuhani di keluarga ni ama ina namion gabiru nasida maranak marboru ima onom halak bawa sada boru jalanunga marhaso hota sudi ya anak siakangan ima amatoni silaban nahinan mangalap boru ni rajai nahian hula-hula nami boru si majutak nahinan sian kota cane jalan marhuta nasida di kota cane gabedo nasida maranak opat halak pahoppu bawa marboru 2 halak pahoppu boru jalanunga marhasa hota sude pahoppu siahan ima toni silaban na mangalak boru ni rajai hula-hula situ orang sian siatar laos marhuta nasida di Jambi jala di basa-basa hutu hatta do nini nasida 2 nini bawa sada nini boru pahoppu sian nomor 2 margowar Januari silaban mangalak borone rajai hula-hula pediangan nasian
Nas Nahian siap pariahan Siboga. Laos Marhuta di kota Cane. Laos di basa-basa Tuhattama di Nasida, 2 nini bawah, 2 nini boru. Pohopus yang nomor tolu beresman silaban, mangalak boru narajai, hula-hula nami, lubag gaul. Sian barus Laos Marhuta di rantu parapat, di basa-basa Tuhatta do di Nasida, tolu nini bawah, tolu nini boru. Pohopus yang nomor 4 Iran silaban mangalap boru ni rajai hula-hula nami sigalingging sian Sulubaya. Laos Marhuta di kota Cane. Di basa-basa Tuhatta Marina Sida, 2 nini bawah, 2 nini boru. Sada nini bawah, 2 nini boru. Pahoppu boru siahaan hu parhutahami mai tu anaknya amang boru nami marga Silitonga Jalan Marhuta di kota Cane di basa-basa Tuhatta Marina Sida, 2 nono boru. Pahoppu boru sepudan uparhutahami mai tu anak ni amang boru nami pak pahan sia siripuan Laos Marhuta Manasida di Ratu Parapat di basa-basa Tuhatta Marina Sida, 5 nono bawa. Ia anak si nomor 2 ima opun si Firman silaban mangalak boru narajai hula-hula si manulang sian huta karanganon. Laos Marhuta di huta karanganon di basa-basa Tuhatta Marina Sida, ono pahoppu boru, 2 pahoppu bawa. Pahoppu boru siahan Sartika silaban. Parhutahami matu anak ni amang boru nami marga Sitorus sian Kerinci. Laos Marhuta ma di Kerinci Riau. Di basa-basa Tuhatta ma di Nasida, 2 nono bawah, tolu nono boru. Pahoppu boru sian nomor 2 parhutahami matu anak ni amang boru nami marga Gultom sian Jumasiulok. Laos Marhuta di Jumasiulok. Di basa-basa Tuhatta ma di Nasida, sada nono bawah, tolu nono boru. Pahoppu boru sian nomor tolu nahinan parhutahami tu anak ni amang boru nami marga Aritonang sian Hutai Baru. Laos Marhuta di Hutai Baru. Di basa-basa Tuhatta di Nasida, sada nono bawah, 2 nono boru. Pahoppu siap boru si nomor 4 parhutahami tu anak ni amang boru nami marga Munte sia Subul. Laos Marhuta di Tumanggar. Di basa-basa Tuhatta di Nasida, 2 nono bawah, sada nono boru. Pahoppu boru si nomor 5 parhutahami ma di anak nami amang boru nami on marga Pakpahan sian Lubuk Pakam. Laos Marhuta di Batam. Di basa-basa Tuhatta di Nasida, 2 nono boru. Pahoppu boru siap pudan parhutahami mai Tumanggor Tumarga Tebunan sian si Damanik. Laos Marhuta di Batam. Di basa-basa Tuhatta ma di Nasida, 2 nono bawah, sada nono boru. Pohoppu bawa dang barhasa hota dope, 2 naik. Anak si nomor tolu ima oppu ni si Diana silaban mangalak boru ni rajai boru Manalu nahinan sian Bakara. Laos Marhuta ma di Bakara. Di basa-basa Tuhatta di Nasida, 2 pahoppu boru. Ia pahoppu siahan parhutahame tu anak ni amang boru nami marga siani parsiat Tarudung. Laos Marhuta di Bakara. Di basa-basa Tuhatta di Nasida, 4 nono boru. Ya pahoppu siap pudan parhutahami ma tu anak ni amang boru nami marga Dolok Saribu sian huta Panamean Porsea. Laos Marhuta di Batam. Di basa-basa Tuhatta ma di Nasida, 2 nono bawah, sada nono boru. Anak si nomor 4 oppung ni si Edu silaban
mangalap boruni rajai hula-hula nami si mamora sian sosor julu bonat duluk di bahasa-bahasa tuat tamadina sida tolu pahuppu boru ya pahuppu boru siahaan hu parhutahami tu anak ni amang boru nami marga pasaribu sian belawan si canang jala marhuta di belawan di bahasa-bahasa tuat tamadina sida dua nono bawa ya pahuppu si nomor 2 hu parhutahami ma tu anak ni amang boru nami marga lubang gaul sian huta kerangan laos marhuta di Pakabaru Riau ya pahoppu si nomor 3 dang marhaso hotar dobe iya iboto nami hu parhutahami matu anak yang baru nami marga tumangger sian kota cane laos marhuta di kota cane mana sida di bahasa-bahasa tuat tamadina sida opat pohoppu bawa opa pohoppu boru iya iba beres ya kangan marhamuliat tu marga si hotang los marhuta di kota tane di bahasa-bahasa tuhatta di nasida sadanono bawa iya berenami si kangan mangalak boru macorang sian kota tane di bahasa-bahasa tuhatta di nasida tolu nono bawa 2 nono boru iya berenami si nomor 2 dang dope marhaso hotang iya berenami si pai 2 marhamuliam ma tu marga manik sian kota cane dang dope adong dak danak dinasida ya berenami si nomor 3 mangalap bor sembiring sian merdingding Kabupaten Karo di bahasa-bahasa tuhatta madinasida sada nono bawa iya iba berenami si pai nomor 3 marhamuliam ma tu marga sembiring sian per bulan di bahasa-bahasa tuatta madina sida sada nono bawa ia berenami si pai 4 marhamuliam ma tu marga tu gatorop sian kota cane di bahasa-bahasa tuatta madina sida 2 nono bawa ia berenami si nomor 4 dang marhaso hotar dope ya anak si nomor 5 oppu ni si pebi silaban mangalak boru manuk kalit nahinan siat si bolga di bahasa-bahasa tuata madina sida 5 pahuppu boru ya pahuppu boru siahan hubar hutahami matu anak ni amang boru nami marga to mangkor sian perlilitan las marhuta di si bolga dona sida di bahasa-bahasa tuata madina sida 2 nono boru ya pahoppu boru sian si nomor 2 uparotahami matu anak ni amang boru nami marga si tohang sian beban tebing tinggi di bahasa-bahasa tuata marina sida sada nono bawa 2 nono boru ya pahoppu si nomor 3 dang dope marhaso hotar dope ya pahoppu si nomor 4 dang marhaso hotar dope ya pahoppu si nomor 5 dang dope tong marhaso hotar ya anak siap pudan amane Francesco Imaau asarama bodoh hita silaban mangalak boru ni rajai boru manalu boru ni rajai sasi horbo laos marhuta ma hami di belawan di pinggir laut di bahasa-bahasa tuatta madina sida di hami sada bawa dope sada pohoppu bawa punguma sudah pinoperni opun tonion anak parumain pahoppu sian anak sude dohot boru dohot nini dohot nonona 147 halak masude marujung ma ina namion minggu tanggal 10 bulan tolu 2024 jala marumur ma siap usia tahun dope siap usia tahun 10 sada bulan dang sah dope HP 100 amang raja inang sorry pada molotung di BGH mupe riwawat hidup ni inang namion hurang dope dihami hagabeun dihatul mau doh diak kapar pasarian alana amang raja alani amang raja inang sorry pada asa buan hamu mahami ditam yang muna asa Tuhan
asa tubuhan anak nasu tubuhan anak, asa tubuh boru nasu tubuh boru, marhasohotan akan nang magodang dapotan karejo akan nang mangaluli karejo, melotung adong utang manang dohot singir ni dainang namion, rededu hami majalo manang mabayar pe, melotung adong hasalan nami hasalan ni inang namion marudupun hamuna perjulu mahami keluarga besar pinopernu putoni minta mahami tu hamuna jala salpuhon hamuma sian rohamuna songonima jo jujur ngodu ni inang namion melotung adong nahurang lobi bodope amang inang tapature mau lihat ya Dia mo amang pergusinami alam mamulahi kodang nama hami di hami hasuhuton perjulu majo amang pergusinami Gabi amang gabi. aduh hordama tuamat tadi bata mulai tema amang pergusinami hari aduh kamu tuamat tadi bata asa aduh hordama ma turaja situan nasorop nang inang sori pada mulai tema amang pergusinami adi aduh kamu itu amat taraja do inang sori pada marmula rinna na dinggan marmula duduk na uhuli asabai damang ma godang mula-mulai mula tema dia mang perkusina menghadapi kamu godang mula-mula la sampai damang ma godang soba samar soba ham itu mata raja do inang sori pada mula tema dia mang perkusina menghadapi kodang sobai naning mga dia manyak kami sa uliati hami jo non natuto namion asabay damang ma godang dia ti
amang pergusi nami asa marsiar saura jo akan namarahangi namarhulo na namanakon akatunahahan atau ang giwatu akangna bay damang majo godang saur-sauri. Amang padya nami neng manot termahai manot bahula-hula namion baim majo naho partusi godang sobai
tungpe holan tangan masoba humay kami sa parkele muna tuamu akka hula-hula namin ang kasimatuan nami asi marohani tuhat tutu mama suma todina dipudi ni opung nong jumolo saur matuon sayang gia matutu tujulan ni reon amang sudah ya kapasu-pasu ipasat tuhat tama tuhita jadi nang pesong ni amang tuamu kasih matuaku nape hola marsobah hami dang sakko pulong ongko so jadi paliain na tung pesong ni naking soba-soba nami tuhamuna saya tuhat tama namang goki pasu-pasuna malihat mak matutu ormuna aje songoni do di hamu akamang amang boro na boro nami songoni hela nami songoni boro nami roham madokon holot tangan marsoban inna hamu tu hami akah tulang muna nang hula-hula muna habir kris do di kamuna nang tiga hamu holon martangan marsoba martami yang meto kami to matari bata anggia perjodoh dilihat di hamuna hipason di pamatang di hamuna akamang boro nami do na boro nami gawi matong niulan ni tangga muna di badian sino rumah papahana muna nang di hutan songoni menang aka paparan muna nang ditano parserakan ni totong matuhan na mangiring-iring nasida nang ditano parserakan song sidok situtuir honon nami ni hutur matong dakadak kamar depu kamena ibing-ibing rohamu marsobat ham aka tulang muna do hula-hula muna do mardongak keve malihat song sidok situtuir marhonon nami tong tuhamu toba ni siapa lo men na para sanang nilang leang horas mahami akatulang mo na daw simato mo na nama jalo tuhipas na mahamun akamang boro nami na boro nami na mga leang matutu bohamang boro alang aroha muna marsoba asarohami romahami nalaho manabi-nabi hamuna malihat dia muna raja ni ula-ula dia mulai tema di hamu parucik nami asal loro nama manabi-nabi pergelingon amang boro nami na boro nami asa bedamang ma godang sawi-sawi
Aja mulai ate masongoni makamang boru. Tu songoni pesa-pesa bina nabu terpatu pahami tu amang borku. Do na borku las marohani pada muna. Las rohani tordimuna. Mana mang godang nih? Asal dia tok kami ya. Odo jabar tato. Dua. Ngoyang baru, tasal mas studio nih. Pak mas studio yang mang padu mado tua hasatan. Ada betul, ora, ora, ora. Boru nami. Ima uduran di Asaro sinaban. manomu. Naro hita tu pengunya lamono hita boru naro nami, seru roh manau manomu, na sabur udah. kimi. Boru Asaru nami. masuk mahita. Barjolo koron hami masa bartortina panapol. Nakalapa. Panamba. Bartau panupol. Ima senupon hami pangupol. Raja Masaka. Napatak. Ahadulina mekunsong manara. Kuat sahalana. Raja dunia omu berdugan. Angke jolina bituan 10. Datu mangampe datu puluhan. Songan sabol barat. Rumah ita Raja Doli. Songkoni boru nami. Bere ibe bere. Atama bere sepadina.
utusan ng guru. Permusik nami. Ano na pasahat to si pasahaton na namahami. Tuang ginami mana tuhahan nami. Bama kodar na hobar to si. Ya, halo. Ya, Cesar. Ada gua deh, ya gua deh. Gua deh, baik. Ya, dengar. Iya, mana gua nih, ya gua nih. Ya, aku ada tamu. Ya, tamu. Ya. Ya, Cesar, itu. Ya. Amang pardual pargosi partarias na mano parindan na susuk parlopan na tabo na ginokon botarin niya manugot para sabi na tinggil pargaratong na malo parsulim na sihil parkibo na malo si tili-tili si tarutalo ng pesoro takas boto malo beaudo malo roho bama dorokon ng nihame sa medalak ang buhat hudon asa gabi to dyan na tabo bahay mamang bahay mamula-mulay lo kaliak nai
si Otang. Thank you.
Si Matuan di Boru nami sudi. Sahalima sumamu si Matuan di Boru nami. 15 nak kaneng, 15. Tumangkor si Songa Pakpahan terus Kulkom Aritona Samos Putri Kampunan Janipar Pasaribu Dolok Saribu Lubangkau Tumangkor Kota. Pasatami tuamu. Jadi pinasama tuamuna partikian nak mengguru. Ngai dia nakin ari rombongan ni ari tonango. Oh, pitang Lima dalata ma pasatu tu hula-hula tadi. Amang raja nami Raja Humudul Partarias Namalo. Gabi amang gabi. Tinggil do si pariomu lu tumingil tong si parion nami tu mangihon pilti ni taganing mi dohot hasabi mi asa tung husabahami jo jalalas bisima hupasahatami si pasaton nami mangurupi hula-hula nami di ulon saur madua sadarion baim maju amang godang nami godang di boru naho bar madapaton hula-hula mau lihat
pergol pagrusi. Neng urutan neng sepulan nami maulon di perburon nami on. Ni tahu may multio binay pangenggan ni boras. Bamba situ tu sa pagtulo hali oras. Ada dua gol. Oras. Tujuan kami mamuse tulang nami si Mamora. Pangidon nami itu hamura jan nami tulang si Mamora luas sekalian masuk mahamut hula-hula nami si Mamora saya si Majukot. Ama mereng sikok kita tulang. Marsara apara? Amang pergol pagrusi. Ala masuk nama neng Roma hula-hula nami si Mamora rombongan na benda mang maju panomon-monne. Tamu-tamu kita tulang na. Ala dihasil di kompromita amang boro
nauku hatahok kami 20 ditabasada imana gabe tuhamuna raja panuturi raja persaud gabe 20 sada amang berurah na percolong ala ono ma anak bawa sada ma iboto nami boru Ora tulang. onom anak bawa risma sada Ora tulang. tu iboto nami boru sada Ora tulang pitu. tu namar hamaranggi sada tu ibotona atakas beri boto amang boru boleh ibotona kan Ora tulang. sada tu Siap. pahopu siakangan manang pahopu siahan sada pahopu si nomor 2 sada boru siap boru sada Ora tulang. sian pahopu si nomor 3 sada sian pahopu si nomor 4 sada siap pahopu si nomor 5 sada siap pahopu si nomor 6 sada sian pahopu siap bawah siap boru sada pahopu sian anak sada siap pahopu pangguara sada Oh, melihat tulang. pas 20 kan amang boru Oh, betul. ditambah sada tu parsau sada alai mangi doro sanga batu raja amang boru Ora tulang. bolo tuk adong bolo nung sikop anong hupasatan alamang ido tikir behami raja amang boru leo tetong dihami partika dar raja amang boru dah Ora tulang nauli. gawe majalah horas jadi mo lato na di hamuna nauli. raja amang boru nami Mama tulang. ala nangi somalas pasaton nami di namangulosi pamatang munar hami dah Ora amang boru anggo namangulosi tor di munar jauh dari bataro namangulosi tor di damuna par musik nami asal kamu nama musik nama partu sih Siap, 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 siap,
Sudah morono. Pahopu siap. Boro. Ala masuk. Pahopu siap boro. Pahopu Panggaran. Ayo maju. Pahopu siap boro. Pahopu siap boro. Sudah marhala marati. Na marhala marati. Marhala marati. Haras, kembali Jo. Bola Pasal tamu apa tu Parsina jadi bola tema amang buru. Oh loh. Jadi semua di mana kamu naraja nombor nami. Oh, Di mana upasak kami ulus sitorok rabu ulus nagajang. Adong dohata nama tua nama dokon gajang inna ruas itu nung matua mar bunga-bunga. Boleh tung sono penaboy. Tarpasa nami ulus nagajang ulus sitorok rabu. Jauh pada batama totong nama masuk-masuk. Sinoput mami. tulang. Jadi upasak taima tu hamuna tulang nami sihite marbu. Wala ate babang baru. Jadi songoni do di amuna hasuto silapan. Siat dos nirohatta. Molo ulus siat tulang mangi muna tuluma. Perjuluma saya ada di amuna akka laiku nomor tini don ufasatama jotu harak layai opus firman. Baru tiba tona sinursane. Pajono joang gitu son. Baru saya mau saya tu pahupu pangwaran. Molo tung songono peka su nami nabui terpasatami ulus nasia dos nirohatta deh. Molo hata tangiang sada tangiang dohami do amang guru nami berkasih mamora tangiang naima tangiang nami ima sirono nami jadi rumah hamu ya ala dong doson tong hula hula muna anak gelekku bolo opi pasato tu halak lae balas maru hamuna anggi burukuma tu ibotomuna baru anggi burukuma se di pahupu pangwaran amang permusik nami anak yang mama tulang mangihu pasatun ulus nagajang tu hasuto marga sila kamu mah usi naho partu si
Jadi mau lihat mak, suang-suang ni manang sian hami hula-hula si majukot. Sa sitong nanyan, bulu hami, raridu hami pasatun ng sudi hamulusan nami. Alay sesuai sian dus ni rohata, ini marpangido ka muna tu salut na hula-hula muna. Tulu mana boy terpasat, nyaka hula-hula si majukot, do persiat pe. Oh, tulah. Jadi ketepatan sok nona kamang buru. Oh, tulah. Ala ketepatan rodo lain nami do ibu tu nami di zon. Oh, tulah. Sada ma tu nasida. Satur maju ya mesti jolo itu. Terjudul kamu. Terjudul. Iya, do. Baru na paduahon. Adong do bere di bawah kamu. Tu pahop bere nami sada. Oh, adong. Baru muse tu hamuna namar-hamar lagi mesada. Dusro hamuna. Dah hamuna Bagatti. Oh. Amang arada bi hamuna, amang baru. Nga tulang. Gabi majalah oras, amang namalo nami. Naing pasat ulus mahami tu pergelengon nami. Bain musik na hobot tu si. Ya. Raja Nami, Raja Bulun. Naing romanyak kami ketulang nawasa. Lau marsob batu hamuna. Amang pergosi nami amang namalon. Anala namahami nalahu manoba. Tulang nami doho na tulang nami. Baik damang ma kodang sobay. Thank you.
Laswang songonima tulang rorobok nami nainggolan hutasoit taba romahmu kerajaan nami kerajaan tulang Sali masuk Asa mamu sahuduran tulang kita. tulang nami bonani hari nami manalu ulah persiap manalu Laswang songonima nita nomor lokatu marga manalu tulang nami tulang bau nasi yang si orbo takarana paturong kolbay narong di Sasali masuk hutakaran mamu soni rombongan asa naru masuk rap mamu udur tulang mahita saluhuna Apa? Siap. Oke.
parjolo majo ditubuli na boro namion riting mamusi Pitu. onom tabba sada pitu lima tabba iboto nami Ima tu martahat jo martaha mas tabay Oh, unang gabi no rudut jojor mahamusi aka lay Isi medyo lu nakaning tong song sinakaning akanggi. Roma mo mangarap Iro. ulos sako siya kami hula-hula muna margamanalu jadi ngabi kan akhirnya na masuki api itu jadi saat mamusue tuyu Si Lolo 1000 baru si tuyu botona Habuna 2 Si Hog Naboruna. KM Hog nomor Pariban. Iya. asal pasatami jo tuyu iboto namion ulus sako do ulus si Ganjang Rabu ba dabang majo musiknya tuh sih jadi song ni damang baru molo ulus si 20 na huwari habi na kining sa bera mungkin Olo. Nah, iri pahamu dah orang nak tuju. jadi song ni madiam per musik nami lanjut to ma musik na jadi song ni makarjanya kamang baru Oh, dah tu lah. molo ulus na pasal kira habi na kining ra ngasahat be kamang baru jadi ditabana arong serenai huwat tami ulus ima dinamani roneroi lama banuli ulauta di mulai na tuari sa selerion jadi molo tung pesongo diaon amang baru ulus na bui pasal tami tuamu las marohani badamu las manang rohani parto diamu song ni masih onok kutuamu Ah, naudi. Ah, ho majo, majalo. pasat ma Ada ang jalo mak. dapola ba pasat ma Pasa mati mana? Iro. pasat ma jadi song ni ma kamang baru
Oh, tulang. Siya kami marga manalu ulos siya bonaniari molo kami madok ko bahamu mga turhon perpiakna. Iwa tamu dai. Jadi songni maria per musik nami ala pas aton ulos mano ay tu lain nami odo tiwoto nami obeda mang ma musikna. Sa tabi godang madiulaw na sa rumatuan o parsangapi kami. Dia mataraja, songsoni manang hinata suripada. Di hamuna mang boru nami, kana boru nami. Oh, tulang. Pamurun nami markasilaban. Nung ngadesok kami, akang boru hula-hula muna marga manalo. Dot hula-hula muna salhuna. Arong nahubok kami, akang mang boru. Akana boru, ulos torok rap. Toluma siya dos ni rohata marhite di reraja na budari. Perdalan na sa mga makamang boru akan na boru. Oh, tulang. Sadama tuang boru nami opung ni sidiana. Sadama muse tu hamuna na haramaranggi dot akay boto muna. Sadama muse tu ibebere nami di basa tikyo. So ni maperdalan na kang boru te. Lau di tulang. Ba, ni las mangada di mamuna. Jujulu mah. Negoran nenakan jujulu. Jadi ada orang sofa satami di basa tikyo dorong naima. Jujulu saya nama Rahanggi. Hatani Nama oputta. Rahanggi isi dohmu. Si jolo-jolo tuhui tuhamuna saluna. Pinopar ni ito nami mangulayo. Iya, pas. Asa bitang naru meristo pun na sorobok didulok di perbatua. Di hamuna pinopar ni ito nami. Tuma di hamuna tong anak riris. Boru torok takas metong dong amuna. Satu nasar metua. Matu. Nasar mejuk may adop ni takas metong naginorka. Di pinopar ni boto nami. Sa itu matong anak nagabisu. Di hamuna dot buru na patas maroha. Sa sulo masa matu bertia. Nung asa dedar kamu ito nami naong sarmaton liling mahumangulu jala tekas ma jumalo panggabiat. Di memang para musik nami raja ni namalo. Naing pasat tulus mami tong boru nami dot na boru nami dot bebere nami. Ba memang nagira-gira naibek kamu. So ni mah sian hulu persitu pasatami tuhita nomor marangi. Noaing siya kami ma hula-hula muna lima dinalaw na pasahaton ulos si Madjukot tami. Tu boru nami Francisco asa to ludo tong ulos na nagsipasar nami tu hamuna akamang boru. Noaing goranon nami do saya matu boru nami na Francisco na dua nai atau kamu ma kamang boru. Tangira homa godang natulak. Jadi songni ma asa pasatami jo ulus tu hela nami odot tu boru nami on badamang ma musik na permusik nami.
Nong di pasata muno yang pertikian tuhami atong dihita na marhamaranggi sa tabi ng dirajay tabba margana alana nama katayo geleng mo amang alaya la pertikienon sada do ditong goraja na budari do sirohata ulo sakot ulus panggabi itu do Oh, lah tulah. tolu na perjulo pasaton nami tuhamu bire nami pahupu nami persagoma matu anak persagoma tu boru persagoma tu pahupu saluhuna songoni mapangidon nami paturihamu Baik. Saya dengan Tuhan menawar tinduhun. Ya. Saya tu itota. Saya dengan tu nyo situ ahon. Cuma jukot. amang perbusik asal ulasan tami ulus panggabi di aka pinoper ina boru nami on panamang marolo bolo tondiki pai musina Nyo. Nyo saya nyo. Kami paribam munaro do bere nim haulata 22 kakak mahami naroon. Jadi bayi hidup kita kinarwa. Jadi di pudian di inong tahun di hamuna pariwan nami. Anggia madile dewata di ham dos niroha di napatuaton denangon. Waka nasora botan anak tu waka nasora boru namar sikola tong marabota bisuk nang aluli karejo tong marabotan karejo. Jadi sudah na itu motik sosadia be. Na pinapungun namin halas sokong may di bagasa rohamuna. Soni marohonok ku tu hamuna saluna. Magabe. So na do na tu marohonok ku pinatikod hujur ma di topi tapian. Di pinapar ni inong taon. Tu dia mara ka tu dia mara kota parsabe. Di mana. Pama ko tu kami kodang na portu si. Baik, kau dah tusi. Jalan kamu.
jadi so Dan sudah ina pudung nampu susakku jadi badia. Dan sudah ina si wenoni tangan nami na susah dia. Raja nami holot tangan mersoba pehami. Las rohani badamuna, las rohani todimuna. Peringga kamu tulang berisamna. nauli ya kamang boro pitamu magodang nih Amang pergusi nami, amang namalo nami. Alan nalo ro nama hami nalo manobat tulang nami ro na tulang nami. Asabay damang majo godang sobay.
Ya, balikan kita. Tabareng satu waktu. Apa sih kita? Tabareng satu waktu.
tio ma binan ma tupanuhatan. Badamang mas tio las pada pasa damang ma tuhatan. Napakana tunggal kami. Kuliah tetangga Katolik. Kuliah tetangga Katolik. Pemerintah setempat. Pemerintah setempat. Pemerintah setempat. Pemerintah setempat. Meminta pelepasan pemerintah setempat. Meminta pengadaan jauh di Sawabun. Nama Tuhan diundang. Nama Tuhan diundang. Mohon iman boleh terpadu kami kalau kita pelepasan berarti bagi kompulasi kita semua. Dia ada forum perkotaan. Forum perkotaan. Kalau sedang berbincang, ada forum perkotaan. Ini ada forum perkotaan. Mau berbincang anak ini. Ini ada forum perkotaan. Mau berbincang anak ini. Aja nak kena forum perkotaan ni. Kau nak kena perbincang hari ya. Oke, do Surohata asa tapita kodang tasa di pasahan perbuepir. Lalu Surohata amang nama lo nami. Asa borwa akana inataon nama buan eme nama ludu opa burpir. Lau pasahato tu pergelengun nami. Baik damang kodang naho partusi. Thank you.
Oh, no. Jadi songoni mak dihamuna salu na tinading ni naboru na sa urmaduan. Disok kami Rosyan hula-hula muna marga majutak pasahaton ulos panggabi. Unang maberek kamu nilai ni uluson. Alay tangyang nami tu amata na mertua de bata molo putungpe. Tulu di pasatami asang giat tangyang nami tu mangulungolu tutu kamuna salu na tinaring ni naboru na sa urmaduan. Ya tudolo kamuna dapotan pabaga nalomak tutaruak kamuna dapotan mual natiyo. Atong asagabe ma perdadalan mangomo ma nang pertiga-tiga. Jalo hamuma ulos panggabeyon asaw pitahami godang na hamuma mangalap sian hami ulam. Atong pada nami asa huapeho kami ulos panggabe itu bere nami do tuburu nami apalitikyon las dapat ma godang na ama dapat Dia kamang baru son hasil di tongkor raja. Nata ikuti natuari tolu ma ulos siya kami hula-hula si manulang si majukot. Ninna baru ni raja di husipon na kaning sadamay tulay nami. Sadamay tubere bawa. Sadamay tubere boru-boru. So ni do teh baru ni raja nami ido. O ido na.
Jadi asarade hamuna amang boru nami dohok bere nami asaro hami pasahaton ulos sakot ulos panggabe itu hamuna anggia sakot na uli sakot na dengan tujulanon pasu-pasuon di tuhata namalo nami lau pasahaton nami ma ulos sakot ulos panggabe itu berkata nami baik damang godang naho partusi hamu mangalap baru raun Mulai ada mah dijual tak pernah kebaca. Ala totong dapat dilihat di tahai pasun imana apa padu naburu nami nanang taruh nota tu pada dia percaya kirani. Hamuna keluarga besar Opu Antoni Silaban. Lai dah tamu itu. Suang ni hamu saluhna. Yang dasar talai dah tamu itu. Ngalakian tapatupa. Mahitei gomos dahonok kutu hamu na iwoto. Opu Firman. Nasi jadi panari tamu itu di tengah-tengah ni ada sabtai. Molo pe jangan hatan nama dua. Otik dak polisi hatan godang dak polisi pujion hatan nama dua madok. Pirma bokki bal pacalongan. Pirma tadi musaluhuna jaju madalan di pangamuan. Hei matutu. Sungani mahulala hata sian tongah-tongah arisan sekali menun tapasahat. Atur pasahat tahu masalah satu. So asesari mangalu siya nong akatulak. Pasahat ma abang. Oh, lo kayaknya. Jadi bunga be akatulak tu protokol. Jadi pertikian hulala di pasar roh nami mah tuhamunan mah anggota kami. Hula-hula muna ada dua tabani nakaning arisan ina mah hulala tikion upasata mah tuhamuna. Raja nami radi mahamu asarohami nalahu manobahamuna. Amang pergosi nami amang namalo nami nalaro namahami marsoba tulang nami dohok na tulang nami baik damang ma godang soba-sobai.
Jadi panggilan nami sali masuk mamu ula-ula nami si Manuk Kalit, si Tumorang, Padiangan, Lubang Gaul, si Galingging. Yang narong nakal Manuk Kalit. Langsung diangkat santai na masa lauti. Langsung diangkat santai.
polotung harbue tirpe dihutiak karena tulang modo aka edamon asa pirpo ki bahul pasalongan pir to di musaluna julu aka dalani pasamotan sidok botihan hatai kotor sono nami ma melihat mak maraku nauli mardongatun nadingkan di Tonggorajat tadi aka amang boru nak boru tolu ulus nyang karilu di mga pio tolu ulus unang ngalan alasan dalian na tolu kubereng torok ni pinok parmuke bitulah persamo si ropehami alai ngados ni tahite yak tamang boru apolai ko tolu da jedong paduhan na tua madokon sada manuka kini sige sude marhite usa rido manu aing ban narohami soni do noai manang nawha pe dosram tangiamu ito mau lutung sara pian nong tuhoro tu pahu puyu li roham da nyata lulusan aur ham sudi ala ngatong raja de tora sara masih sara jalo maho do pahu puy las marham na dua nayak kamang boru dang terbagi awi daku boto mabagi ang boru hau ma myakon iro nauli me sara maju tu perjur tu nama rangi lo baru sara matu tu boto nami do sumarhamu nama jalo anggi nami mangne sia majalo Serama kamu si sarajalo mau majolo nyop anak ni bom majolo baru isi doang gini be majalo isi dong majalo nyoma edi tote anak Tonison isi mau berberes hitam aku macam pas pasur talak mau pasur pasirangi ngamang baru ngawe itulah hatani nama tua rumah dokon sare na silok pagarong dua silok paubi lo tulah tung sare petar madabo sudah kamu taruh dira lo tulah kami kalah horas yang amang pade nami lau mangapen ulos sabi kami tu pergelengon namion baima godang sabi Kami haroro nami amang boru hula si majukot sa kamu nama ide sahorok amang boru gajang ni hula unon alai seorang suare wirubuan maulati matarok tamat tarebata songon nidok munai gabi ma horas pasu naidan mat tarebata saha mai apo muna martongani dia jalani amang boru diwa kami do eme naolo marludu ma dihamuna habisukon hamoraon agabeo tujolauron di pasu amat tade bata songoni nang boras pir dibuan akka ina akka itokon akka laikon sude pirma poki bahul persalongan pirma to dimuna julu dalan pangomongan songoni ramang baru nang ditonggoraja ala nunga di hatahon nakadnya haduli namin para mahabis tumorang ala ulos na hatatay di Tonggorajat hula muna si majukot siya sigalinging tolu dora tahatahon itulah dialani amang boru pihak ni ulos lau sepataran nami tu boru nami masada do hela nami sudah dong pahupu na dua nami amang boru hamu mangaturhon na tu dia sono metong nomor tilu sada mau lihat iro saya mathalaki nomor tinudun saya main natu silub banggaul jadi songoni tu hamu perkebok nami larong lah kaiburan di baik kamu na kami lau mengapun ulos tu pergelengon nami baik kau masuk godang nako bartusi
nami akan tulang nabasa do na tulang nabasa. Otong tangan bersobah behami roto hamu manobahamu akan tulang nami. Las rohani badan muna, las rohani tordi muna. Song sido itu marohonon nami dan sudah ina bulung nampu susakut dari badia. Dan sudah ina uhumi si benon di tangan nami na susadia. Asara di hamu tulang nami do na tulang nami. Amang pergosi nami, amang namalo nami. Anarona mahami namar soba tu tulang nami do na tulang nami. Bedamang ma godang sobai ido paku pat ido.
aladung sipul di tanah marboru diamu pada nami hatani nama tu amadot tinahu mual tio binatu anu hatan badamang si tio las padomu tu asahab